Tribunál liuhusi leitura akordaun deside aplika pena prizaun tinan 5 ba arguidu na'in-rua, ho inisiál NASF no CMADC, inklui sira indemnizasaun dolar 360 kada arguidu ba lezadu tanba na'ok telemóvel ho marka iPhone 11 Pro Max, speaker no kapasete NHK, iha área Santa Cruz. Iha leitura akordaun ne'e, juíza prosesu Ercília de Jesus Lessai katak tribunál aplika pena efetivu ba arguidu na'in-rua tanba faktu sira-ne'e tribunál julga katak aprovadu, maske arguidu na'in-rua nega faktu. Antes ne'e, ofendidu deklara ninia telemóvel iPhone 11 Pro Max lakon iha momentu ne'ebá, maibé arguidu sira konfesa foti de'it suprimi no speaker, maibé sira la konfesa kona-ba telemóvel. Realidade, arguidu sira foti tiha telemóvel no tenta fó fali telemóvel seluk ba ofendidu. La'ós iPhone 11 Pro Max ne'ebé maka arguidu sira foti. No tribunál deklara krime furtu agravadu ne'e nia moldura penál tinan 2 to'o tinan 8, no arguidu NASF halo deklarasaun falsa ba nia identidade rasik. Nune'e tribunál hatún desizaun hodi aplika pena efetivu prizaun tinan 5, no arguidu na'in-rua mós selu indemnizasaun ba lezadu kada ema ida sei fó dolar 360. Hafoin rona tiha desizaun ne'e, defeza ba arguidu na'in-rua, advogadu privadu Agostinho de Jesus informa, iha leitura akordaun ne'e tribunál deside aplika pena prizaun tinan 5 ba arguidu na'in-rua, no arguidu sira mós selu indemnizasaun ba lezadu totál dolar 720. No parte defeza la aseita ho desizaun tribunál ne'e, tanba tribunál la haree ho objetivu sira, maibé tribunál foti desizaun ne'e deskonfia arguidu sira iha rede organizadu. Portantu, kazu ne'e rasik akontese iha loron 4 fulan Marsu tinan 2025, mais ou menus iha tuku 12 madrugada, arguidu NASF ho CMADC na'ok lezadu BFN nia iPhone 11 Pro Max ida kór mean, ne'ebé ho folin dolar 1100, speaker rua ho folin dolar 100, inklui kapasete NHK ida ne'ebé ho folin dolar 20. Iha altura ne'ebá, lezadu ho kondisaun lanu, kondús motór husi diresaun mai-fren atu bá hali laran, maibé tanba lezadu lanu toran nune'e nia para tiha motorizadu iha dalan ninin, hodi latan an iha bronzun leten. No nia pasta ne'ebé telemóvel iha laran, rai iha sorin. Maibé tanba lezadu lanu toran, nune'e nia para tiha motorizadu iha dalan ninin, hodi latan an iha bronzun leten, no nia pasta ne'ebé telemóvel iha laran, rai iha sorin, iha estrada públiku, ponte mai-fren, diresaun atu bá estasaun kombustivel Eto, hali laran. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.